الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Tigi akk d layat i ɣ-d-ifka Ṛebbi subḥanu. Ay atmaten, ṣelliw ɣef Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi subḥanu, d netta i d-ixelqen di tɛebbuḍt n tmeṭṭut acu yebɣa. Tagi daɣen, kwi daɣ akkes daɣ kra n tecwicin nesɛa. Ad tafeḍ yiwen yejwej, wa yesɛa kan arrac, wa yesɛa kan tullas, wa yesɛa arrac d tullas, wa iɛuqqer am netta am tmeṭṭut-is, ur sɛin ara dderya. Wigi d lecɣal n Sidi Ṛebbi. D aya kan. Tura lɛebd yesɛan liman, ad d-yini merḥba s tikci n Ṛebbi. U llan wiyaḍ, ad terfed tmeṭṭut s tadist, ad s-d-yeɣli deg waggur amezwaru, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, wagi d-iqsed Ṛebbi subḥanu, وما تغيض الأرحام. Yeɣli-yas-d, teɣli-yas-d tadist. Lla wa ad iɛic 9 cchur, wa 6 cchur ad d-ilal yennekmal, wa ad iɛic, wa 7 cchur, wa 8 cchur, wa 9 cchur, wa kter n 9 cchur, bilmunasaba, mačči siwa 9 cchur, wa d akniwen, wa d-yas weḥd-s. Allahu aɛlam. Wagi d lecɣal n Ṛebbi. Lmu'min ad d-yini merḥba s tikci n Ṛebbi. Yiwen ma ixuṣṣ liman ad ikcem deg iderwicen, di leḥruz, igezzanen, tigezzanin, akka neɣ mačči akka? La ḥawla wala quwwata illa billah. Yerna lecɣal-agi yeɣra neɣ ur yeɣri wara, ha? Ad tafeḍ yiwen yeɣra, a wis acu yeɣra, mi ma yella lɛaqida-ines txuṣ, ur yefhim ara acu d-yenna Ṛebbi di Leqran-is, ad ččekčuka i iḍerrun a jmaɛet lxir. Akka neɣ mačči akka? Iḍerru uxeṣṣar di lmujtamaɛ, ssebba ḍeɛf liman. Lɛebd ma yesɛa liman, ad isebbeb, c'est normal, ad idawi, ad yexdem akk acu yellan di ccreɛ. Walakin après, ad d-yini merḥba s tikci n Ṛebbi. قدر الله وما شاء فعل.